Diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 9 kä pay 4 ruɔ̱n 2026. Banɛ ruac kɛ tin kɔn ti laat kɛ rɔ̱diɛn. Ti kɔn kɛ läri, kɛ lär ti ti cop kɛn diɔ̱k, you know. Banɛ ruac kɛ kui̱ Uganda President Yoweri Museveni. Ba ruac kɛ kui̱ South Sudan President Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ ram kɛl mi la kuäär Tanzania, President mi cɔal kɛ Jakaya. Mi mɔn tämɛ ca kuany ɛ lo̱c jɛn ɛ kuäär kä Africa Union, kɛ special envoy kɛ kui̱ South Sudan kiɛ kɛ kui̱ malkä. Banɛ ruac kɛ kui̱diɛn kɛ report da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱, bi kɔn ruac kɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö ɛn lɛr nhiam banɛ liŋ bɛ la kui̱ Uganda President Museveni. Ɛnɔ jɛn cɛ ruac ɛ jɔɔc kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ kiɛ cɛ na lat mɛn da̱a̱n tuɔɔk kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee ruac mi jadid kɛ kui̱ mal kɛ rɛy wi̱c kä South Sudan dee nyɔk mi tuɔɔk kɛ jɛ. Kam kua̱ri tin kɔn ti kä South Sudan ce̱tkɛ kam Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar. Nɛmɛ ɛ mi bi banɛ liŋ kä jɛ report ɛmɛ. Mɛn rɔ diɛn banɛ nyɔk mi nɛn kɔn bɛ la kui̱ Salva Kiir Mayardit, gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn cɛ ram da̱a̱n la commissioner duŋ Juba County, cɛ jɛ woc kä cɛ gua̱a̱th ɛ cɛ kuny ram mi jadid. Thiecni ɣöö ŋu mi la na wocɛ, ɛnɔ kä bɛ ram mi dɔ̱diɛn bɛ nyɔk kuny, bɛ ji̱ kuany kä wocɛ ji̱, ŋu mi tuɔɔk nɔ. Diɔ̱ɔ̱diɛn banɛ ruac ɛnɔ kɛ jɛn cop wut kɛ mɛn cɔal kɛ Jakaya, la kuäär Africa Union, kɛ wetdɛ rɛy wec kä Juba, mɛn cɛ cop rɛy wec kä Juba, ŋu wëë lɛl ɔ. Kiɛ kɛ ŋa̱a̱ni cikɛ ji̱ kɔni, banɛ ruac kɛ kui̱dɛ, ɛnɔnɔ gua̱th mi ca lath ni ɣöö jɛn ca ruac kɛ nɛy tin kɔn ti la kua̱r, ce̱tkɛ ji̱ civil society group, ce̱tkɛ nɛy tin kɔn tin te mal pinydiɛn, ɛnɔnɔ kɛnɛ ji̱ luäk kun ti ca ji̱ kɛ kɛ rɛy wec kä Juba banɛ jɛ liŋ kä jɛ report ɛmɛni. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi channel mɛ bi jɛ support, mi ti kä YouTube, liŋ jɛ kä YouTube, ku YouTube da, ku jɛ support, ku subscribe, kä mi guici jɛ kä Facebook, ku Facebook page da bä ku jɛ follow, ɛnɔ, kä la mi ja go̱r ni ɣöö bi nɛ wi̱c check, ɛnɔ, kä YouTube, ku bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cup. Tuɔɔk nɛ jɛ kɛ jɔw mi ca lat kɛ kui̱ Museveni ɛn ɣöö cɛ lat ɛn ɣöö nhɔk ɣöö bi mal bɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Kɛ jɛn kui̱ new peace dialogue ɛn pay tuɔɔk, ɛnɔ, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ jɛ report dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, Uganda President wut cɔal kɛ Yoweri Museveni mi tekɛ run ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Jɛn cɛ ruac kɛ nɛy tin kɔn ti la kua̱r ji̱ Africa Union. Jɛn i̱ ba ŋa̱t i̱ ba jɛ revive nyɔk ɛn political dialogue kam kua̱r in kɔn kap kɛ South Sudan. Jɛn i̱ bi na nyɔk nyuur thi̱n, ba nyɔk mi guic kɛ jɛ. Ŋäc kɔn diaalɛ ruac mi ci nɛmɛ bi koc ci South Sudan cɛ tekɛ riɛk ti ŋuan ti wee wä nhiam tämɛ kä ca luäŋ kɛ mi kap kɛ cuɔ̱ŋ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti ŋuan cikɛ jiɛɛk ni mëëdan ca peace agreement mëë ca jɛ tha̱a̱ny kam Doctor Machar kɛnɛ Kiir, ɛnɔ cɛ tekɛ delay mɛn kiɛ cɛ jɛny. Mɛn jɛny kɛ jɛ ɛ kui̱ ŋukä. Kɛ nyɔk ɛn kum South Sudan bä, ɛ jɛn ɛ tekɛn kä ɣöö ba kui̱ny kua̱r ba jɛ lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ, ruɔ̱n 2026. So President Museveni ŋäc kɔn diaal tëë cɛ lat. Jɛn ram mi mɔ mi ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö tëëkɛ ten mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi South Sudan bɛ jiääk ɛnɔ kiɛ bɛ wä rɛy riŋni. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi cɛ ruac ɛn ɣöö bi naath bikɛ nyɔk mi nyuurkɛ. Ɛn Kiir Mayardit cɛ dee nyuur kä ruaadɛ kɛnɛ other party kiɛ buɔ̱ndin kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn ɣöö bikɛ dhil nyuur kɛnɛ ŋa kɛnɛ Doctor Machar kɛ ɣöö jɛ ram mi da̱a̱n ɛ tha̱a̱ny kɛn mal. Ci wut ɛmɛ cɛ kulɛ jiɛɛn, former Tanzania president mi cɔal i̱ Jakaya cɛ jiɛɛn cɛ wee kä Kampala wee jɛ kɛnɛ Museveni. Mi cikɛ jɛ kɔ ɛnɔ cikɛ duɔl kɛ jɛn kui̱ kä duɔ̱ɔ̱p dan dee mal derɛ bin kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p dan jɛ kɛn kɛ Museveni kɛ jɛ wunɛ. Museveni kɛ gua̱a̱th dan diɛ dee kɔn ɛ ŋa̱c, gua̱a̱th ci Raila Odinga mi kɛn yiëë ni jiɛɛn. Mi ca Dak Machar mi ca jɛ la rɛy thi jiɛɛn kɛ jɛn pay diɔ̱k ɛ dan cɛ nyɛ naŋ rɛw bakɛl kɛ pay diɔ̱k ruɔ̱n 2025. Cua jak. Mëë ca jak ca jiök ɛn ɣöö ji̱n wer kä Kiir Mayardit wiaa jiäk ɛ yɛn ɛ Dak Machar. Mëë cɛ cop rɛy wi̱i̱ ki Juba, Raila Odinga, mëë ci cuɔɔk, ci nɛy ti ŋuan cikɛ ŋɛɛr kiɛ cikɛ ga̱a̱c. Kɛ ca jiök ɛ Kiir ɛn ɣöö ji̱n mi go̱o̱r ji̱n ɣöö bia jiäk yɛn Dak Riek Machar bi dhil jiɛɛn, bi wen ni kä Kampala. Kɛ kui̱c ɛmɔ, cuɔ jiɛɛn cuɔ wen ɛ Kampala wä kɛ jiäk ɛn ŋa. Kɛnɛ Kiir Mayardit, ba kɛnɛ Museveni kɛ ba jɛ kulɛ moc kɛ permission ɔ bikɛ jiäk kɛnɛ Dak Machar. So mi ci ri nɔmɔ mi yɛn nɛn yɛn ɛ influence kɛɛliw ram dan yɛr South Sudan ɛ ŋa ɛ Museveni. Kɛ kui̱c ɛmɔni, ci jɛn former Tanzania president kiɛ kuäär ɛmɔ mi cɔal Jakaya cɛ cu jiɛɛn kɛ cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca nyɔk mi kuayɛ direct ɛn ɣöö wërni wër kä Uganda wër ruacni yɛn ɛ Museveni. Mi cɛ wee cikɛ jek kɛnɛ Museveni kä State Lodge kä dhɔr cɔal kɛ Nakasero ɛnɔ kä Uganda. Jek kɛn kɛ cäŋ kä 2 kä juɔk kɛ thiaŋ. Ca lat ɛn ɣöö mɛn ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɔ a wa cikɛ wee gɔaa inɔnɔ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn Africa Union kɛn itin kɔn tin kua diplomatic role kua jɛ ka̱n ko jak kɛn wi̱i̱ diaal kɔn ti kä Africa ko dee kɛ lɛt kɛɛl. Mi tëëkɛ riɛŋ mi tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɔ ba jɛ dhil kap cuɔ̱ŋ ɛ kɛn ni wee wä nhiam. Duundɛ ɣöö ci Africa Union cikɛ jäny ɛlɔ̱ŋ ko dee mal South Sudan derɛ tuɔɔk. Ko ɛn Kiir kɛnɛ Museveni yɛr kɛn dhɔr cɔal kɛ mɔ South Sudan. Right now ci kɛn i̱ ti la ji̱ African Union High Level Representative ɛnɔ Horn of Africa cikɛ jiɛɛn ɛnɔ ci kɛn wee dhɔr wut kɛ mi cɔal kɛ mɔ Museveni cikɛ ruac kɛ jɛ. Museveni ciɛ lar a jɔɔc ɛn ɣöö jɛn i̱ nhɔk a mal ɛn ɣöö ba mal ba jɛ lat kam kua̱r tin kɔn tin te rɛy wi̱c kä South Sudan. Ɛ jɛn first time kä ba jɛ liŋ ɛn ɣöö bi Museveni bɛ agree kiɛ bɛ jɛ nhɔk ɛn ɣöö bi two leader bi kɛn ruac kiɛ bi kɛn mal bi kɛn discussed rɛy wi̱c kä South Sudan kɛ kui̱ kur dan lɛ rɔɔdɛ. Ci Museveni jɛ lat ɛn ɣöö kua mal kua jɛ support, nhɔkä jɛn ɣöö dee mal dee jɛ lar wi̱c kä South Sudan, kä nhɔkä jɛn ɣöö dee kɛn kua̱r dee kɛ ruac kamnikiɛn. Ciɛ ku lat ɣöö nɛnɛ especially mi cɛ lat. Ɛnɔ, bi kɔn kul ŋa̱c jɛ ɣöö still tëëkɛ doubt bäni cäŋ cɛ lat. Jɛn i̱ mɛn ko diɛɛr kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, jɛn i̱ mal South Sudan mi te mal thi̱n bä mɛ wee dee derɛ mal, dee mal derɛ te thi̱n. Mɛ jɛ ruac kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th mɛ, jɛn i̱ gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee South Sudan derɛ tekɛ mal kɛ kui̱ ko dee nɛɛkɛ bä. Ɛnɔ dee kɛn tekɛ mal, especially jɛn gua̱th ɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ko dee mal ben thi̱n ɛ Equatoria. Ko jɛn cɛ diɛɛr kɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn, cɛ diɛɛr kɛ Unity State, cɛ diɛɛr kɛ Jonglei, cɛ diɛɛr kɛ Upper Nile, ko kɛn gua̱th ɛ ti kɛ nɛy dee ti Nuɛri thi̱n, kä Nuɛri guic kɛn wä kɛ ji̱ tɛɛrɛ. Ko jɛn ca jɛ kɔk kɛ yio̱w wut cɔal kɛ mɛ Kiir Mayardit, so guic ɛn na ala ji̱ tɛɛrɛ. Tëëkɛ cuɔ̱ŋ ko lar a jɛn ɔ gua̱th dan guic ɛn wä dee mal derɛ mal ben thi̱n gua̱th mɔ, a jɛn dhɔr cɔal kɛ mɔ Equatoria. Ko jɛn i̱ they are bordering Uganda, so kɛ kui̱c ɛmɔ dee mal derɛ ben gua̱th mɔ, kɛ jɛn dan go̱r ɔ bä. So ci kɔn ŋa̱c ɛn ɔ Uganda kuäärɛ cɛ nhɔk ɛn ɔ bi mal bɛ ben, bi nɔ ŋotdɛ, cin mi dan ŋa̱c kɔn. Ci lat ɛn ɔ South Sudan bɛ dhil tekɛ mal, ko bi wecda bä bɛ tekɛ mal, you know, cɛ jɔmɔ cɛ jɛ lat. Jɛn ni insecurity kä South Sudan bɛ insecurity kä Uganda, ko yɛrɛ economy diɛn kä yɛrɛ security diɛn bäni kɛ jɔwdan ci kɛn lat gua̱a̱th mɛ. Mi nɛn kɔn mi ci kɛn ɛmɛ bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö dee la jɛn cäŋ nhiam ko ba 2018 peace agreement ba nyɔk kɛ mi luɔc thi̱n ɛmɛ. Ko ŋäc kɔn ɛn peace agreement dan cɛ collapse kiɛ cɛ te thi̱n. Right now kualɛ gui̱ni jɛ nyɔk ɛn ɣöö derɛ te thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö dee na dee kɛ dhil tekɛ mal ɛ nyɔk. Nɛmɛ dee la mi dɔ̱ŋ dee yɛn diaal ɛ liŋ. Ti kɔ̱kiɛn gua̱a̱th mɛ tin ca lat, you know, kɛnɛ di ti ci kɛn agree kɛ ti ŋuan. Ko dee mal derɛ bɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Mɛ nhiam mi cikɛ agree thi̱n kɛ jɛn former Tanzania president mɛ kɛnɛ Museveni. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee mal derɛ ben kɛ jɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Cikɛ agree kɛ kui̱ security arrangement. Ɛn ɣöö dee security area lɛ ko dee thil riɛk kiɛ dee thil ti jiäk ti tuɔɔk. Nɔmɔ one thing mi cikɛ ruac kɛ kui̱dɛ. Ɛmɛ diɛn gua̱a̱th mɛ cikɛ ruac kɛ ɣöö dee unification of forces dee jɛ lat. Unification of forces ɣöö ba dee ni buɔ̱nɛ diaal wen ɛ kä kumɛ SPLA-IO ba kɛ dhil mat gua̱a̱th kɛl. Ko bi nɛy diaal bikɛ lɛt kɛɛl. Ba dee ni ba rol gua̱a̱th kɛl, ba kɛ ŋi̱eec nyɔk, ɛn gua̱th mɔ ba kuny kua̱r ba kulɛ lat. Mɛ diɛn cikɛ ruac kɛ kui̱ political reform, ɛn ɣöö ba kum ba nyɔk mi rial kɛ jɛ kä. Ɛ nyɔk bi nar cu rialikä kɛ kui̱ preparation of election, kɛ ɣöö dee kuny kua̱r dee jɛ lat. Mi car diaal i̱ cakɛ lat security arrangement kɛn unification of forces, mi cakɛ lat cɛ thuɔ̱k, kä ci kua̱r ca riɛn liŋ, ci riɛn ŋäth ɛn ɣöö bikɛ lɛt kɛɛl. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan wä na mal kä kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th mɛ Kiir kɛnɛ Museveni, la kɛnɛ dialogue. Ɛn tɛmɛ kuakɛ li pressure ni ɣöö yɛn a nööŋɛ mal. Otherwise, South Sudan bɛ nyɔk wec kä civil war. Mi ci kɛnɛ mɛ, mi lɛ rɔɔdɛ, ɛn tɛmɛ ci gua̱a̱th ɛmɔ, cɛ la gua̱a̱th mi mɔ, mi ba lat ni ɣöö ci Museveni jɛn cɛ mal cɛ jɛ nhɔk. Kɛn guäthin kɔn tin ci jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee kɔ lar ɣöö Jonglei State. Kɛnɛ Upper Nile kɛ Unity State la dhor Nuɛrɛ. Kɛn guäth kɔn ci jiɛk kɛ kɛn guäth kɔn ti ko̱r ti thi̱n. Kɛ kɛn in kɔn in pin kɛ kumɛ South Sudan ko bɛ wä nhiam bä ko ɛn kumɛ South Sudan resource kɛ diaal cakɛ direct ko ba Nuɛr bakɛ target based on guäth kɔn cieŋ kɛ thi̱n. Ce̱t mi kɔn ŋa̱c in wä cakɛ cɔl wä tëë kɛ hostile kɛ non hostile. Hostile kɛ wi̱i̱ tin kɔn tin ca Kiir Mayardit ca kɛ nhɔk. Non hostile kɛ wi̱i̱ Nuɛr kɔn tin nhɔk kɛ Kiir Mayardit. Cɛ mi ŋäc kɔn nɔ tëëk ni ti ci thiay ti juɔr kɛ kɛ yio̱w kɛ ɣöö bikɛ Nuɛr kɔ̱kiɛn bi kɛn kulɛ näk. So Museveni, kä jɛn latest comment ɛmɛ ɛn ɣöö bɛ la part of peace rɛy wi̱c kä South Sudan. Ɛn mi gɔaa kɛ jɔwdan ca guic kɛ jɛ. Ɛn ba ku guic ni jɛ mi bikɛ wee wä nhiam kiɛ bɛ kɛn ɛ cɛ wee wä nhiam. Min dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn kui̱ African Union ceasefire resolution. Ala jɔw mɛ mi loc kɔn jɔk kä mëëdan ɛ ci tuɔɔk kɛn kɔn wee wä nhiam. La C5 group, la diɛn ci kɛn a tuɔɔk ni kɛ mëëdan ɛ wä na kä Addis Ababa summit, la Africa Union summit ɛ wa lat kä Addis Ababa. A jɛn gua̱a̱th ëëdan ɛ wä kɛn ruac thi̱n kɛ President Salva Kiir Mayardit government ɛn ɣöö dee na dee kä loc ni ti kɔn ca yian. Kɛ ɣöö tëë ti ŋuan lɔŋ ti ca riali kɛn ɛ mi wä na ruac. A cäŋ ni mëë ci President Salva Kiir Mayardit cɛ rɔ lɔ guic a lo ram mi mɔ mi ci na cɛ kɛ liŋ. Ɛnɔ tëëkɛ ti ŋuan dee ca lat kɛ jɛn Africa Union Summit ɛmɔni. Tin ca lat kɛn ti gua̱a̱th mëëdan ɛ ca jɛ cɔl. Kɛn C5 group kiɛ buɔ̱n da̱ŋ wi̱i̱ da̱ŋ di tëë ca rɔ diɛ rialikä. Mɛ nhiam ca lat ɣöö nɛnɛ dee mal dee jɛ pɛth. Ala speeding up peace implementation ɣöö dee peace dee jɛ mal implement kiɛ dee jɛ mal tha̱a̱ny. Nɔmɔ mi ca lat rɛw dee dɛr la ɣöö dee election dee jɛ lat. 'Cause mi thil peace agreement mi ca tha̱a̱ny kiɛ kan implement, thil gua̱a̱th dee mal dee rɛ bin kɛ jɛ, kä thil gua̱a̱th dee election dee lat kɛ jɛ. So mi nhiam mi ca peace agreement ca jɛ thuk kɛ cɛ gɔaa. And then the next move ɣöö dee bi na wee kä ŋu, bi na wee kɛ election. So ba nɛ rin rialikä kɛ election kiɛ kui̱ny kua̱ri, and then mi cɛ thuɔ̱k, a jɛn ta̱a̱ da̱a̱n dee na wä kɛ jɛ. But election cɛ dee tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ a kan political detainees kiɛ ni ti kɔn ca yiɛn. Ce̱tkɛ Dak Macar kan kä kɔn ka̱m raar. Ba kä ka̱m raar bikɛ ben raar. Mi na kulɛ wee kɛ election. A nyɔk election cɛ bi tuɔɔk a kan reconciliation kan lat kiɛ loc maarä. Go̱r jɛ nɛy diaal dee na kɔn loc maar kä. A nyɔk ɛn election cɛ dee tuɔɔk bä a kan national unity kan kɔn lat. Kɛ ɣöö bi na rin kɔn support. Bi na kulɛ wä na nhiam rɛy, kɛ ɣöö ba kui̱ny kua̱r ba jɛ lat. Kui̱ny kua̱r ɛ very important inɛ. Duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n go̱r jɛn dee kui̱ny kua̱r dee lat kɛ jɛ. Kui̱ny kua̱r mi ca lat jɛn lɛpɛ dup diaal. Lɛpɛ dup diaal kɛ ɣöö thilɛ kuäär mi bi ben i̱ yɔ ɛ bɛ bi lar ɣöö bɛ dɔp kä kuäär. Ba jiök ɛn ɣöö no. Ti ram ɛ kɛ tɛmdɛ kiɛ gua̱a̱r mi ca kamɛ. Mi ci tɛmdɛ cɛ ben dhän bi jiɛɛn bi radiɛn bi lɛ ben thi̱n. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n di thi̱n. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö ka̱n ni kɔn ti raar jɛn kulɛ tekɛ buɔ̱m wecɛ ni nɛn kɔn ɛmɛ. Li̱w naan ciaŋ lo̱k, Kiir ɛn ɣöö dee kui̱ny kua̱r dee jɛ lat. Jɛn tekɛ all this activity nɛn kɔn kɛ ti jakɛ South Sudan kɛ ɣöö bɛ ti cuŋ kä mɛni. Ɛn South Sudan mi tëëkɛ chaos kɛ jɛ kiɛ ti tension te thi̱n. Ɛ kui̱ Kiir Mayardit kɛ ɣöö lo̱kɛ jɛn ɣöö dee kui̱ny kua̱r dee jɛ lat ɛ jɔɔc. Kɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi ruac kɛ kɛn C5 group ɔni gua̱a̱th ɛ da ruac kɛ thi̱n ala key, kiɛ main key issues mɛn cikɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ mɛ la sensitive recommendation kä kɛ. Ɛ kɛn dee Doctor Machar dee jɛ dhil luny ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛn lat kɛnɛ jɛn mi ka̱n Doctor Machar ka̱n ɛ kɔn luny thilɛ mi cuali mal rɛy wec kä South Sudan. Jiökɛ naath ni wä nɛnɛ. Mi ku yɛn na avoid tin wä Riek Machar ca jɛ bi luny cia go̱r jɛn wä bi mal bɛ ben. So jɔw mɔ mi ci kɛn lat. Ci kɛn a gua̱r piny ni wä di. Kɛn releasing political detainees, especially Doctor Machar, kɛn one of the way kä wä bi mal bɛ ben. Kɛn wä bi nɛy diaal bikɛ luny marä. But ni wä ba Doctor Machar ba gaŋ rɛy thiec yɛn, a duɔ̱ɔ̱pɛ diɛn, ba mal ba jɛ kul nuŋ kɛ jɛ mɔ rɛy wi̱c kɛ South Sudan ci kɛn jɔw mɔ ci kɛn lat. Kɛ kui̱c mɔ kɔ bi mal bɛ ben go̱r kɛ jɛn wä ba Doctor Machar ba jɛ dhil ka̱m raar rɛy thiec yɛn. That is information da̱a̱n bee kɛn tin kɔn tin la C5 group. So mi ci ni mɛn right now, jɛ right now thin ɔni, kä jɛn the central, ɛn right now kɛ kui̱dɛ kiɛ center ɛn da̱a̱n ɛn lat kɛ rɛy wi̱c kɛ South Sudan kɛɛliw, ɛ wen ɛ kɛ international community. Ɛn ɣöö thilɛ other option than ɣöö ba Doctor Machar ba jɛ luny, ɛnɔ, kiɛ bi kua̱r bikɛ nyuur. Ɛ jɛn kui̱ la nɛn ɛ tämɛ, Museveni jɛn kui̱ support ɛn ɣöö bi naath bikɛ nyuur ba mal ba jɛ lat. Duundɛ ɣöö banɛ wä jek, kä mi dɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ mi bia kulɛ ŋa̱c jɛn ɣöö ŋu mi ca lat C5 group. Ɛnɔ, banɛ wee thi̱n, banɛ wee kɔrɛ. Kiɛ C5 group ŋu kɛn lɛlɔ kä Juba, kiɛ ŋu mi ci tuɔɔk banɛ jɔ jek tämɛ. Canɛ report mɛ min nyɔk kɛ mi kueŋ kɔn piny. President Salva Kiir Mayardit cɛ kuäär ɛn da̱a̱n kɛɛp Juba, la Juba County Commissioner cɛ jɛ joc. President Salva Kiir Mayardit, ca la rɔ jɛn cɛ wun mi cɔal Emmanuel Tete Esbon. Cɛ jɛ woc, kä commissioner, kä Juba County. Wa gua̱a̱r ɛ cɛ kam wut dɔ̱diɛn, wut ɛ cɛ kam cɔal Samuel Emiliano. Samuel Emiliano wani wa jɛn ram mi ji̱ di̱t mi pay appointed kiɛ pay kuany Kiir Mayardit. Ci President Kiir Mayardit, lɛr mɔ cɛ jɛ thop, ɛnɔnɔ. Ɛn wut ɛmɛ mi pay wä jɛn i̱ wa jɛn kuany kɛ jɛn i̱ kɛ ruɔ̱n 2024. Nyuɔth wä jɛn cɛ tik kɛ ruɔ̱n kiɛ rut rɛw. Kuany jɛ kɛ cäŋ kä, kuany jɛ kɛ pay 3 ruɔ̱n 2024 kɛ kɔrɛ cu yut thi̱n kɛ kɛn run ɛ tɔni. Ni kɔ lar mɛ bi run da̱ŋ rɛw. Ɛn tämɛ ca jɛ woc kiɛ ca jɛ joc. But duɔ̱ɔ̱p dan woc kɛ jɛ jɛn ɛ. Before that, ɛ kɛn kɔn wee banɛ ŋa̱c ɛn wä nɛnɛ. Wut ɛ juɔc kɛ mɛ jɛn ɛ ram kɛl kä buɔ̱n ɛ cɔal kɛ SSOA. Ti rual mi di̱t ɛ thi̱n bä, ɛn wä ŋum woc kɛ jɛ. Ɛ tëë kä South Sudan Opposition Alliance mɛn cɔal kɛ SSOA. Ɛn buɔ̱n ɛmɛ, mi ca raandiɛn ca wocɛ. Kɛn tekɛ kä peace agreement i̱ dan i̱ ca tha̱a̱ny. Ala 2018 peace agreement mëë tha̱a̱ny kɛ Kiir kɛnɛ Doctor Machar. And that agreement kä mɛn ɛ ti power mi di̱t ko dee kɛ tek kä ŋu, dee kɛ tek kuɛrɛ ko ti power sharing te thi̱n cɛ mɛ ŋäc kɔnɛ. Ti diaal lat kɛ kɛ ŋu kɛ rule mi ca yiɛth piny. Mëë ca power sharing mëë ca jɛ riali kä ca lat ɛn wä bi buɔ̱n diaal ɛn kɔnɛ ti gua̱a̱th ɛmɔ gua̱a̱th mal kɛnɛ mɔni bi riwdiɛn diaal bikɛ dhil te kɛ ŋa̱di, ba kɛ dhil kuany, ki ba kɛn ni kɔla politician kiɛn ba kɛ muc kɛ position ni ti bikɛ ti thi̱n. So nɛ mɛ ɛ jɛ report ɛ nhiam ɛ ca lat ni wal. Kɛ jɛ lat kɛ mɔni duundɛ ɣän tämɛ ci Kiir Mayardit ti ɛ nyɔk kɛ mi kuɔ jɛ yar. Ɛnɔ, lo̱k jɛn ɣöö dee nɛy ti kɔn la buɔ̱n tëë ti gua̱a̱th mal kɛ 2018 peace agreement ci kɛn go̱r dee nɛy tɔ̱ dee kɛ ti thi̱n. So nɛ mɛ one of the factor mi yɛr kumɛ mɛn ruac kɛ Kiir Mayardit kɛ kui̱ mal mi dan ɛ ca tha̱a̱ny. So kui̱c ɛmɔ ca order ca jɛ thop ca jɛ kam Central Equatoria State, Governor Emmanuel Adil Anthony, ɛnɔnɔ cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ lat kiɛ cɛ lat nɛy diaal. Ɛn ɣöö ca wut ɛmɔ ca jɛ woc right now. Ci President Salva Kiir Mayardit cɛ decision mɔ cɛ jɛ mɛk ce̱t mi dan ŋäc kɔnɛ ca ku lat ɣöö diɛw kɛ jɛn ɣöö ti political issue tëë thi̱n ce̱tkɛ ɛn tämɛ. Wun a kä kui̱ny kua̱ri ɛ jɛn Kiir Mayardit go̱o̱r ram mi mɔ mi la loyal kä jɛ. Ram mi mɔ mi bi ŋɛn Kiir kiɛ bi Kiir ɛ ŋɛth. Kɔm wee kɛnɛ ci mɛn lät Kiir ci ɛ luth kiɛ ci ɛ lä lät ba ji̱ dhil joc. So ɛn mɔ ɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Wanɛ kä jɛn report dan ci kɔn ba̱ny piny ɛmɛ ɛnɔnɔ kɛ wee wut kɛ mɛn cɔal kɛ Kikwete kä Juba, ram dan la former Tanzanian president, ram dan la kuäär ɛnɔ kä jɛn Africa Union. So ram mɔ ca jɛ kam power kiɛ ca jɛ kam luaŋ ko bɛ mal bɛ jɛ nuŋ rɛy wi̱i̱ kä South Sudan. Wut ɛmɛ mi la ran Africa Union, jɛn cɛ na cɛ kɛ Africa rɛy wi̱i̱ kä Juba. Former Tanzania President Jakaya wa jɛn cɛ cop rɛy wi̱i̱ kä Juba right now tëë kä Juba. Jɛn cɛ cop rɛy wi̱i̱ kä Juba, kä jɛn bɛ tek ni da̱ŋ diɔ̱k. Ni da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ bɛ ruac kɛ nɛy tin kɔn ti la kua̱r ɛnɔnɔ. Jɛn jakä jɛ ji̱ African Union ceasefire resolution kɛ bɛ ruac kɛ kua̱r kɔn ti rɛy wi̱i̱ kä Juba. Kɛ cuɔpdɛ jɛn ca jɛ luɔrɔ nɛy ti ŋuan. Mi ca jɛ luɔrɔ ɛnɔ, ci kɛn duɔl kiɛ jɛ jɛ kɛ na. Ɛn meeting dan ca rɛl kä gua̱a̱th mɛ jɛn cɛ jɛ kɛ cabinet minister nɛy ti kɔn ti kɛl kɛ Kiir Mayardit buan tin kɔn in la kua̱r in wɛn ti wɛn mɔ. Cɛ jɛ kɛ SPLM official, cɛ jɛ kɛ civil group, la civil society group, cɛ kɛ Edmund Yakani, wen kä nɛy diaal kɔ̱kiɛn ɛnɔnɔ, wen kä Tɛr Manyaŋ. Cɛ nyɔk jɛ kɛ kua̱r luaak Kuɔth la faith leader, cɛ jɛ kɛ, cɛ nyɔk jɛ bä kɛ nɛy tin kɔn la gua̱a̱ la academician, kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱, wen kä peace stakeholders, nɛy tin kɔn te mal te pinydiɛn, cɛ jɛ kɛ kɛ. Duɔ̱ɔ̱p dan jɛ kɛn kɛ jɛ gua̱a̱th mɔ, wa ruac jɛn lat kɛn ɛ kui̱ implementation kä kɛ kui̱ road map. Duɔ̱ɔ̱p dan dee mal dee jɛ lat kɛ jɛ nyɔk rɛy wi̱i̱ kä South Sudan. Tin ci kɛ ruac thi̱n kɛ tini, mɛ nhiam ɛ kui̱ kui̱ny kua̱ri, ɛn ɣöö kui̱ny kua̱r ba lat di mɛn cɔal kɛ election road map. Ɛ nyɔk cikɛ ruac kɛ ɣöö dee ko̱r ɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ kiɛ ceasefire. Ŋäc kɔn diaal ɛ ko̱r jaathin right now ka̱n kap cuɔ̱ŋ. Lat kɛn ɣöö dee ko̱r ɛ kap cuɔ̱ŋ di nɔmɔ ɛ mi cɔt ɛ lat. Mɛn dɔ̱diɛn cikɛ nyɔk ruac kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee nɛy diaal kɔn ɛ ca yiɛn kiɛ tin ca detain. Dee kɛ dhil luny kɛn diaal. Ɛ wen ɛ kɛ Doctor Machar, you know, cikɛ nɔmɔ cikɛ nyɔk mi lat kɛn nɛ. Mɛn dɔ̱diɛn cikɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kua̱r, dee kɛ ruac kɛ kɔr kä mi ca nɛy ti ca kɛ luny. Dee kɛ nyuur gua̱a̱th kɛl, dee kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ ɣöö nhiam kɛ jɛ, dee kɛn ɛ guic kɛɛl. Ca jɔw mɔ ca jɛ lat ɛ kɛn ɛ nyɔk kɛn ɛ luny markä, kɛn ɛ diaal kɔn tin te rɛy wi̱i̱ kä South Sudan kɛ ŋäc kɔn diaal ni jiäk tin kɔn ci tuɔɔk. Go̱o̱r jɛn ɣöö ba luny markä ba nyɔk mi lat kɛ jɛ. Mi ciɛ jɛn bɛ thil pälikä. Ɛn duɔl ɛmɛ wa jɛn ɛ very serious kiɛ dee kɔn ɛ lar ɛn ɣöö ɛ mi cikɛ rot in yac thi̱n ɛn ɣöö ba rialikä kä ba mɛn da̱a̱n ɛ go̱rkɛ ɛn ɣöö ba jɛ la lɛt. Ɛ nɛy diaal kɔn in ci wee gua̱a̱th mɔ kiɛ tin ci jek kɛ jɛn wut ɛmɔni, ɛ wa kɛn ti all parties members ti kɛ thi̱n, ɛ mɛn kua̱rkiɛn. Cikɛ ruac kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n in dɔ̱ŋ dee mal dee rɔ nhiam kɛ jɛ ŋäc kɔnɛ. Ala ceasefire group kiɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ Africa Union mi cikɛ wee kä ɣöö ba mal ba jɛ nöŋ la go̱r kɛn buɔ̱n diaal bi ram mɛn guic jɛ bɛ lat. Mɛn kuk, mɛn dee kɔ lar mɛn cuuc na, kiɛ mɛn kuɔk kɛ na, ŋu mɛ kuɔk kɛn, kiɛ mɛn go̱r kɛn wä dee la lɛt Kiir. Ɛn nɔmɔni la kɛn kɛ kɔn a gather kiɛ bi kɛn kɛ go̱r kɛn all this information kɛ kɛn kɛ mediator ni kɛn. And then after that ba decision ba jɛ kulo lat kɛ ɛŋu mi ba lɛl kɛ kui̱dɛ ɛn nɔmɔni. Kɛ jɔm ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa ci puɔ̱nydɛ bä ɛn wut cɔal kɛ mɛ Kikwete, la former Tanzania president. Wa jɛn bä cɛ jek ɛnɔ kɛ official nyiŋ SPLM party kɛ jɔw dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ ruac kɛ Secretary General wut cɔal Akol Paul Kordit, jɛn SPLM leadership ci kɛ lat nɔ ca rin commit kɔ bi mal ɛmɔ bɛ di thin kiɛ ba jɛ nɔ. So nɛ mɛ mi cɔrɛ lat. Ŋäc kɔn diaalɛ, ɛn mi lat kɛ mɛ go̱rkɛ jɛn ɔ dee mal derɛ te thi̱n ce̱tkɛ mɛn daan ŋäc kɔnɛ. Ɛn ɔ 2026 election jɛn cäŋ daan ɛn ba mal ba jɛ nuŋ kɛ jɛ kiɛ dee kui̱ny kua̱r dee jɛ lat kɛ jɛ. That's one of the reason mi wa wek African Union kä dee kɔn ŋäc nɔnɔ. Ci SPLM ci kɛ lat wä nɛnɛ kɛn kui̱ny kua̱r jɛn mɛ nhiam ce̱t mɛn daan canɛ ŋäc kui̱ny kua̱r jɛn bi ti diaal bikɛ rialikä mɔ. Bi ti diaal bikɛ rialikä kɛ kui̱ kɔ bi na wee wä nhiam. Kɛn ɣöö bi nɛy diaal kɔn tin te rɛy kä South Sudan bi kɛn in kɔn go̱r kɛn kɛ bi kɛn kɛ dhil jakɔ ba la lɛt kɔ bi mal bɛ ben mɛ nhiam, kui̱ kɔ ba kɛn in kɔn la detainees ba kɛ dhil luny. Then after that mi cakɛ luny bi na kulɛ wee kä ɣöö dee kueny kua̱r di jɛ lat idi. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn ɛn daan cuɔrɛ la̱t mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ ci civil society respond, cikɛ ruac kiɛ civil society group cikɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th cikɛ jɛ kɛ jɛn wut cɔal kɛ Kikwete. Kɛ jɔm ci kɛn lat gua̱a̱th mɛ executive director wut cɔal Edmund Yakani ala CEPO executive director jɛn Edmund Yakani jɛn Ramadan la activist. A jɛn cɛ jek kɛ na. Cɛ jek kɛ na kiɛ cikɛ jek kɛ jɛn kuäärä mɔ. Tëëk mi ci kɛn ku lat gua̱a̱th mɛ kɛ mɛ naan a go̱r kɛnɛ. Kɛn ci kɛn ji̱ African Union ci kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn derɛ gua̱a̱l ɛn ɣöö dee yɛn pɛth, dee yɛn peace, dee yɛn implement. Ɛn peace ɛmɔ mi ba implement cɛ bi la mi teni jɛn kä warɛgani. Ɛn duɔ̱ɔ̱r bia jɛ dhil go̱rɛ bia action bia jɛ ka̱n. La gɔ̱r yɛn piny kä warɛgani kiɛ ba jɛ lat kä media ni ɣöö ci mal ci ben kiɛ ca mal ca jɛ tha̱a̱ny. Then after that bi mal mɔ bɛ wä jiɛk. Ɛ nyɔk lat kɛn ɣöö nɛnɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö dee nɛy tin kɔn tin ca kueny, tin ca mal ca jɛ delay ko bi kɛn lo̱k ɛn ɣöö ba peace ba jɛ implement. Ɛnɔ, dee kɛn kɛ punish kiɛ dee kɛ moc kɛ punishment kɛ kui̱ kɛ kɛn it kɔn tin jakä South Sudanese kɛ bi cuc. Nɛ mɛ kɛl. Ko election, by the way, one of the thing ko ba jɛ lip, ba duɔ̱ɔ̱p mɔ ba jɛ lip. Kä ram mi go̱o̱r ba duɔ̱ɔ̱p mɔ ba jɛ lip, ɛ Doctor Machar. Kɛ ɣöö kui̱ny kua̱r mi ca jɛ lat cɛ thuɔ̱k. Ɛn ram mi ben kɛ kɔr mɔ. Nyuɔth jɛn ɣöö bɛ la free. Thil ram mi mɔ bi raan lɛ jiök ɛn ɣöö i̱ ci ji̱n dia̱a̱k kuäär. But ɛ la mi tɛmdu kiɛ run ca ka̱m ɛn ɣöö bi ruec according to constitution dan ca gɔ̱r. Mi cikɛ ben, kä cɛ thuɔ̱k, kä ci run cikɛ thuɔ̱k ba i̱ jiök ɛn ɣöö bi dhil ben piny. But ci bi piny baaŋ. Ca ji̱ kɛp kɛ buɔ̱m, lat kɛ min cɔal kɛ election. Mi ci nyɔk ɛ pa̱a̱th nyɔk dee loc kuäärä nyɔk. Mi kɛn ɛ pa̱a̱th, bi cu wä piny bi ram dɔ̱diɛn bɛ cu rɛc. One of the reason mɛn ca ruac ɛ lat ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ insecurity kɛ, ɛn ɣöö insecurity tëë thi̱n, kiɛ ciaŋ ko̱r jaathin, go̱rkɛ jɛn ɣöö dee mal dee jɛ rialikä, dee ko̱r dee kɛ päl. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ lack of funding. Lack of funding, thilɛ yio̱w ti kua kui̱ny kua̱ri ba kɛ lat kɛ kɛ. Ti diaal ti go̱rkɛn ɣöö dee kɛ rialikä. Another thing, ɛ wa ɛn institution South Sudan, ɛ wa jɛn cɛ la weak. Kiɛ cɛ pual, cɛ thil mi gɔaa mi lät kɛnɛ. So kui̱c ɛmɔ ni wä bi mal bɛ ben in gua̱a̱th ɛmɔ, go̱o̱rɛ jɛn wä ba institution ba jakä very strong ɛ nyɔk again. Kiɛ ba rialikä. Ɛ nyɔk ɛn reform ɛ incomplete. And, you know, reform duŋ South Sudan mɛn kualɛ go̱o̱r dee South Sudan dee nyɔk mi gɛr kɛ jɛ. Ko jɛn ɛ incomplete wa go̱o̱rɛ jɛn wä ba jɛ dhil jakä complete. Ba rɛ diaal kɔn tin ca ba̱ny raar ba dhil rialikä ce̱tkɛ wä tämɛ. Go̱o̱r kɔn ni wä dee security arrangement dee jɛ lat, dee unification of force dee jɛ rialikä, dee diaal kɔn kɔ̱kiɛn wen kä population census, wen kä implementation kiɛ dee kɔ lar nu nɛnɛ, completing of permanent constitution, kɛn diaal ti go̱r kɛn ŋu, go̱r kɛn commitment. These are things tin jak wä ci mal bä ci bä lät. So go̱r kɛ jɛn wä di bi kua̱r diaal bikɛ dhil nyuuthin kɔ bi mal mɔ bi ben. Mi cikɛ thuɔk and then bi ti diaal bikɛ rut in cu rialikä. Kɛ report ɛ jɔak mɛ ca lat gua̱a̱th mɛ kɛ jɛn kui̱ wut kɛnɛ mɛ mi cɔali Kikwete. Jɛn ɛn Tanzanian, former Tanzania president Kawaya, jɔk mɛ ca lat gua̱a̱th, ca lat do̱ jɛn diɛ jɛ ɛn walɛ kiɛ run bikɛ jɛ kɛn President Salva Kiir Mayardit directly. Wa bikɛ jɛ ko jɛn kɔn ji̱kni kɛn kɛn i̱ diaal a ti, and then bɛ kulɛ jiɛn, bɛ kulɛ wee kä Museveni. Sorry, bɛ kulɛ wee kä, ko jɛn cɛ jɛ kɛn Museveni already, bɛ wee jɛ kɛn Salva Kiir Mayardit. Kä jɛ report mɛ kɛ jɔk mɛ ca lat. Wa jɛn wudɛ wä bikɛ ruac kɛn Salva Kiir Mayardit. Ɛn wut ɛmɛ mi bi la raan Africa Union ɛn kiɛ mɛn ca jak A wa very important ko kɛn bikɛ ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ba ni ri kɔn ca yɛn ba kɛ luny kɛ jɛ, especially Doctor Riek Machar kɛn ji̱ kua̱rɛ. Jɛn dan bi kɛn wä lat. Ba luny ni wa decision mɔ bɛ kulɛ ben. Mi wä kɛ ji̱ kɛn walɛ kɛn ɛ Kiir Mayardit kiɛ run ba jɔɔc ɛn wä banɛ information mi jadid banɛ jɛ liŋ ko ba ni ri kɔn ti la detainees ba kɛ dhil kam raar ko without ba Doctor Riek Machar ba jɛ luny thilɛ mal mi bi ben rɛy wi̱c kä South Sudan. The only option that they have right now is to release Doctor Machar kä bi wee kä dialogue kɛnɛ Kiir, bi na cu wee wä nhiam. Mɛni wee bi na wee kä jɛn mi cual kɛmɛ, i̱ kueny kua̱ri. Mɛ nhiam ba security ba jɛ rialikä rɛy wi̱c kä South Sudan. Rɛwdɛ, ba kɛn all political detainees ba kä dhil luny. Mɛ diɛn gua̱th mɛ, wa ba functioning peace institution ce̱tkɛ South Sudan ba jakä bɛ tekɛ mal. Then bi na kulɛ wä nhiam. Then after that, ba election ba jɛ kulɛ plan. Thilɛ election ba plan kä te rik tekɛ thi̱n. So nɛmɛ a jɛn information an da̱a̱n a go̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl. Ɛni next video kiɛ report dɔ̱diɛn banɛ lɛ wä ruac kɛ cin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, but for now ŋa̱th a jɛn wä nɛnɛ Africa Union, they are in the right direction. Ko bi kɛn mal kiɛ peace implementation bi kɛn rialikä kiɛ mal i̱ da̱a̱n i̱ ca yar Kiir Mayardit wa bi kɛn nyɔk mi no̱o̱ŋ kɛnɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p nhiam ba tuk kɛ jɛ. Wä ba Dak Machar ba jɛ dhil luny, and then after that ba diaal kɔn go̱r kɛ gua̱th mi ba kulɛ wä rialikä. Ɛn bia tekɛ mal banɛ nyɔk ji̱ kä another report, and bye bye.